No te dejes engañar. Si tu lavadora está haciendo este ruido y no está exprimiendo, es muy probable que tu técnico ya te haya dicho que es la transmisión, pero no es así. Quédate al final de este video y te mostraré la sencilla reparación. Lo primero que tenemos que hacer es quitar la bomba. Simplemente hay que remover estos ganchos. Después de remover la bomba del agua, nos damos cuenta que el motor sí está tirando, por lo cual el motor no es el problema, pero tampoco es la transmisión. Aquí les mostraré que el problema no es la transmisión. Lo primero que hay que hacer es desconectar la corriente eléctrica. Después hay que quitar los enchufes que están conectados a nuestro motor. Listo, después de desconectarlo, lo que tenemos que hacer es quitar estas grapas. Simplemente con un desarmador de paleta picamos, lo empujamos hasta que salen. Igual de la siguiente manera. Entonces simplemente lo que hacemos es levantar el motor. Ok, aquí es donde vamos a ver el verdadero problema de nuestra lavadora. Lo que hay que revisar siempre son estos huesitos que están aquí en nuestro motor, que se encuentren en buen estado. Si se dan cuenta, este está en muy buen estado, no está quebrado ni nada. Pero este motor, huesito de acá, este sí tiene un problema. Ok, y con esto nos damos cuenta que el verdadero problema nunca fue la transmisión, simplemente fueron estos huesitos. El nombre correcto de ellos es acoplador de motor. Búsquenlos, el precio ronda de los 100 a 150 pesos mexicanos. Reemplácenlos y con esto su lavadora quedará trabajando como nueva. No olviden comentar cualquier duda que tengan de su reparación de lavadora. Lo trataré de responder lo antes posible. Igual les invito a que me sigan en todas mis redes sociales.